among sudan guys karong buntaga. Tangkong. Kung mauro na lamas. Ahos na. Kani tangkong ni siya nga naa sa yuta ning turok nga gitanom namo. Dili ni siya sa kuan suba ha. Sa yuta ni namo gikuan. Pero nami fish pan. Pero among gikuha tora sa kilid. Tuwa tangkong namo guys tinanom na sa kilid. Wala na siya sa tubig. Nas kilid among tuan next in the next ani ulam na yummy na walay sagol. Sorry guys, pobre ra gid ko. Bisan sagol wala. Pero okay ra basta mabusog.